Wa hia bẹdẹ nẹ, etu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni rre America, Ẹdo ni rre UK, Ẹdo ni rre Russia, Ẹdo ni rre China, Ẹdo ni rre Austria, Ẹdo ni rre Spain, Ẹdo ni rre France, Ẹdo ni rre Germany, Ẹdo ni rre South Africa, Ẹdo ni rre ẹvbo hia fẹfẹfẹ, ẹvbo ughughan, ẹvbo ughughan. Wa hia bọ odọ, ẹvbo ne uwa ye vbe odọ. Wa hia bẹdẹ o, Ẹdo ne ọ ba ye. Ẹhẹn, ma vbe si koko o. Ma vbe si koko, ọ vbe sẹ ẹghẹ o. Ekhara ọghe Ẹdo, ẹgbẹe ne ogieva. Ekhara ọghe Ẹdo, Ẹdo poetry. Ekhara ọghe Ẹdo, Ẹdo poetry. Ẹ i ma vbe rre nana ẹre na o. Ẹhẹn. Ẹgbẹe ne ogieva, chapter 2. Vbe ọ khin ọyẹnmwẹ nọ, ẹ i ma tie ẹre na, ekhara ẹre na. Ma i te ne erhunmwu, vbene igbọbo khian ne emwa hia fẹ ne ọ ghi rre. Esther Afẹsumẹ ọbokhian o. Ẹhẹn, iye mwẹ Sogie, ọbota, ọbota vbe odọ. Joy Efe, ọbota, ọbokhian o. Ẹhẹn, Teres, ọbokhian o. Joy Efe, ọbokhian o. Esther Afẹsumẹ, ọbokhian o. Osagie, ọbokhian o. Erriọ nọ o, Osani, ọbokhian. Uwangho, ọbokhian o. Ẹhẹn, ẹghẹ idehẹn koyọ, eo, kọyọ mwẹ, kọyọ mwẹ, ọghe ọdọmọ baba koyọ. Ajẹ Iyọkhae, ọbokhian. Darlington, ọbokhian o, wa tọ, wẹ a vbe tọ o. Ovẹnsẹi, Iduọzẹ, ọbokhian. O, wa hia ne ọ rere, te uwa hia o. Owẹn Osunde, dẹghe wẹ o. Hẹn, iye ne okpogie, dẹghe wẹ o. Efiana ye Osa rrọọ, ma dẹghe wẹ o, ọbokhian. Tọni Ọmigiẹ, u rre ẹdẹgbedegbe ya rre o, ẹse o. Osa fiangbe o. Ẹhẹn, Pedro Ovarọ, Benjamin Ọviasogie, ọbokhian o. Efe James, ma dẹghe wẹ o. Ma dẹghe wẹ o. Ee, ọbota vbe odọ o, ọbota vbe ẹvbo uwa. De ẹvbo nọ ni khin na? Hi, de ẹvbo nọ ni khin na, ne a na rre ota vbe odọ? Don Ẹdẹma, u rre, Ugbo Prince, eo, vbene u ka vbe rre ẹdẹ, Ẹdẹma ọbokhian. Balogun, ọbokhian o, Junior Peter Balogun. Okay, wẹ so, eni Ẹdo wẹ vbo? Gold, ọbokhian o, Gold, wẹ wa ka rre ẹre na. O, Hendrix Gold. Ẹhẹn, wẹ ọbota, ọbota vbe odọ. Ẹhẹn, wẹ dọmọ epa, dọmọ koyọ. Deghẹ u ma, ọmọ ẹdẹ, dẹghe wẹ o. Ẹhẹn, wa hia bota iran vbo, wa viọ iran rre o. Idemudia Evelyn, koyọ. Pedro Ọviahọn, koyọ. Henro, koyọ. Eni Ẹdo uwa ho na tie na, na gha ta na ọ rhiẹnrhiẹn. Eni Ẹdo. Mercy Emmanuel, ẹhẹn, ọbokhian. Ọ kẹkherhe, ma suẹn. Wa hia ọbokhian, wa tie iran ni kẹ ya rre o. Ọ vbene iran la rre ighẹ ọ vbe sẹ ẹghẹ, ọghe Ẹdo a khian ye ota na. Ọghe Ẹdo, ekhara ma tie ẹre na, ekhara ne ma tie ẹre na, ọ rhiẹnrhiẹn gbe o. A ma he miẹn egbe ẹre dẹ, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ekhara ne a tie ẹre na, a khian ya tian ikhuo. A khian ya tian ikhuo. Harris Iyekhatọ, ke ọ vbe erha mwẹ, ọbokhian vbe erha kọ. A khian ya tian ikhuo. Ivbi Aleke, ọ ghi vbiẹ Ẹdo ni ikhuo, ne ọ vbiẹ Ẹdo. Ekhara ne a ya tian ọmwa, ẹ i re nọ ẹre na o. Ẹhẹn. Wa gia na erhunmwu. Nọyaẹnmwa Osanobua, Osanobua ne ọ kie ẹdẹ nẹ, ekpọnmwẹ kevbe orhomwẹ ọ wẹ Osanobua ne erha mwẹ. Wẹ ọ vbe rhie ima lovbiẹ na sunu, ọ vbe rhie ima kpaegbe owẹ na. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, wẹ ọ yan asọn, wẹ ọ yan avan, wẹ ọ ye ẹdẹ ne ọ khian eva, ke asọn kevbe avan. Uwẹ ẹse Osanobua ne Oghodua. Uwẹ ẹse ye ẹho, ye evbare, ye egbe erha mwẹ, ofunmwegbe, alaghodaro, emwi na na ye vbe dia gbe, wẹ ọ yan hia. Wẹ vbe ne iyẹn ma Osanobua mwa. Uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse ye ima mwa ne ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ne ọ re si agbọn. Uwẹ ẹse. Ẹgbẹ ne ima la rre vbene u ya viọ ima dia agbọn, wẹ ọ ruẹ, ma kpọnmwẹ uwẹ yọ. Ima wa ye ẹvbo ima hio, ma ghọghọ yọ. Ẹhi vbe ẹvbo ọvbehe, fiangbe ima o, lahọ fiangbe ima o, duma mwẹ ne ima gualọ gie, gie si ima obọ, gie ima sẹ zẹ vbe ẹvbo ne ọ vbe rre Nigeria, Baba, ẹ gie ima ke odieke hiehie, lahọ rhie iyobọ ma o, ẹdẹ ne ọ gbe ẹre na ne ọ gbe ima ẹse, u yọ wẹ kpọnmwẹ wẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, hẹn. Aguavọ iran bokhian o, iran hia ni vbe rre wa bokhian o, ma do suẹn. Ẹre na, ekhara ọghe Ẹdo, ekhara ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, ma ka tama uwa dẹrriọ, ebe ni ne igbẹn, Ẹdo poetry, ne igbẹn, ọghe Otiti Ẹvbo Ebo. Evba nian na rhie ẹre, Otiti Ẹvbo Ebo. Ẹhẹn, evba nian na rhie ẹgbe ne ogieva, ẹgbe ne ogieva ne ebo tie chapter 2, ẹ i ma tie ẹre na. Ẹhẹn, vbe agbọn ye evba, vbe ọ khin ọyẹnmwẹ nọ. Bẹghe ẹre. Ẹhẹn, ẹgbe ne ogieva chapter 2, vbe ọ khin ọyẹnmwẹ nọ, ẹ i ma tie ẹre na. Vbene I ka ta ban, I ho ne ivbi Ẹdo hia rẹn wẹ ekhara ne a tie ẹre na, a ya tian ikhuo ọghe Ẹdo. Ikhuo Ẹdo a ya tian. Ẹhẹn, vbene iran ye emwa so ye ye khian, ma na vbe wẹ ne ma tọghe ima, na vbe ya tian ima. Ẹhẹn, ne ekhue ghẹ ya mu ima, wa gie ekhue mu uwa. Wa miẹn vbene a tie ẹre hẹ na, ọ mwẹ vbene ọ la hẹ. Ne a ya hio nọ vbene Osanobua ya ye ima. Wa bokhian o. Ẹhẹn, a sobọ egbe o. A kakabọ gbe ehọ ke otọ. A kakabọ gbe ehọ ke otọ. A tie ekhara, a ma gbe ehọ ke otọ. A rẹn obọ ne ọ laghe. Te ọ dele, te ọ yan abọ. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii a kakabọ gbe ehọ ke otọ. Uyọ Osanobua. Ẹhẹn, a gha yerre, ọ bokhian o. Vbe ọ khin ọyẹnmwẹ nọ? Vbe ọ khin ọyẹnmwẹ nọ? Yayi ma hia ka hẹn vbe a si wan ni vbe a zọ ọmọ. Ẹhẹn. A ya ghọghọ emwi ne a tie na, ghi huan ni. A sobọ egbe o. Vbe ọ khin? Iwe vbe ọ khin? Ẹdọwe vbe ọ khin? Ẹdọwe ọyẹnmwẹ nọ. Ẹdọwe vbe ọ khin? Ẹdọwe ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ gẹn, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ awẹ, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ ọmọ, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ erha, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ iye, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ igho, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ efe, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ owa, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ odẹ, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ ose, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ ukhuegbe, ọyẹnmwẹ nọ. Hẹn? Ọyẹnmwẹ egberanmwẹ, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ utọmwẹ, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ ẹtin, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ iwobọ, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ iwegbe, ọyẹnmwẹ nọ. Vbe ọ khin, ọyẹnmwẹ nọ. Iwe vbe ọ khin, ọyẹnmwẹ nọ. Vbe ọ khin, vbe ọ sunu, iwe vbe ọ khin, ne a ma he miẹn ẹdẹ. Vbe ọ khin, ne uwa na ye Ẹdo ye unu. Vbe ọ khin, ne uwa na ye egbe uwa ye unu. Vbe ọ ya dee, ne uwa na khian egui na i fo vbe okha. Vbe ọ ya dee, ne uwa na khian a i miẹn ọkpa ya zẹ ọkpa. Wẹ ne ovbi Ẹdo ne ẹvbo ata, ovbi Ẹdo ne ẹvbo arre. Wa mwẹ obọ o, ne u na khian ọmọ be ne ẹhunmwuda. Wẹ ne Osa ye emwi iwe nẹ mu egbe agbọn fo. Ne Osa ye ke esu gie wẹ he umamwẹ na vbe Ẹdo. Wa mwẹ obọ ho khian vbe nene ẹvbo ebo. Wa kuo, wa kuo odẹ ba. Wa de fi odẹ ba, odẹ ba. Ne uwẹ bu khian, ọ ma vbe evba ne u lẹ na. Ne u viẹ lele, ọ ma mose evba ne u lẹ sẹ rae. Ne u ghẹ re obọ, ọ ma ma evba ne uwẹ fian na. Wa sẹ efe rae gualọ efe khian hẹ. De usẹ ne u ye ne a ma he miẹn ẹdẹ. A vbe ye ovbi agbọn gie ovbi ẹrinmwi ra? A vbe ye ovbi uwa gie ovbi ẹsọn ra? A vbe ye ovbi ọmẹfe gie ovbi ogue ra? I wẹ wa mu ẹkpẹn ne egbe ruẹ fua ba. I wẹ ne Osa ya wuẹ, ọkpa ma he de fua vbọ. Ekesu gie ọ ya gba vbe a ya ọkpa do yọ. Wa ra tọ na hẹ, vbe ẹghẹ ighẹ ẹgbọn ma ye ma ruẹn. U ye egbe ruẹ fi ohan ne agbọn, agbọn ya ne uwẹ ma rẹn. Ye egbe rre wa ni ivbi Ẹdo, te ohan uwa mu ọmwa. Ye egbe rre wa ni ivbi Ẹdo, ghẹ mu si dan hin ọmwa. Deghẹ ihuan ima, a i ho na ye ovbi ọmwa suọe. Ovbi ẹvbo gha rrie, ivbi ẹvbo ọ da. Ne ọ ma ziẹn egbe agbọn, te ọ ye ukpokpo kọlọ otiẹn. Wẹ ziẹn egbe agbọn, ghẹ ye ukpokpo kọlọ otiẹn. Ovbi aleke ne egbe gba na. Ovbi aleke ne ose gba na. Vbe ọ kẹ ruẹ yi, ne u na mu egbe ruẹ gbe otọ? Ọdọ khẹ ruẹ na ya ruẹ na. Erha khẹ ruẹ ne ọ rhie igho vbe uhunmwu ruẹn. Ọdọ khẹ ruẹ ne ọ vba ruẹ vbe owa. Iye khẹ ruẹ ne ọ mu ukpọn ọha ọghe ẹdẹ we nẹ. Vbe a ghi khian tọ na hẹ, vbe ẹghẹ ruẹ a sẹ. Egbe gia mọmọ, Osa ya ne uwẹ nẹ. O, ke uhunmwu do sẹ otọ, te ose ruẹ nọ nọ. Ẹmwata. Wẹ ne uvbi nọfua, enọfua ne ẹghẹ. Wẹ ne uvbi ne khui, enegbe ne u lẹghẹ. Ẹkhuia ruẹ, ọ ye vbe ẹdun ne ekhui na mẹ. Ẹfua ruẹ, ọ ye vbe enibokun. Aro vbe amẹzẹ, iyeke vbe ewẹnmila. Uwa dede ọmwa, usun ọmwa obọ. U gha dede ọmwa, a mu uwu egbe. Wẹ do yan ẹkọn mẹ o, uvbi ni mose. Ivbi Ẹdo ni mose. Imose Osa, imose ẹvbo hia. Eto yọyọyọ, ọ tuorre yan akpolo vbe ẹkun. Ẹkun hi wọ, ikebe ne ọ sẹ rre itota, fanta. Obọ ne u mọmọ, owẹ ne a miẹn ghan. Obọ ruẹ, ẹ agbọn na gba. Ogiẹ ruẹ, ẹ usẹ na fo. Wẹ ghẹ lẹ si ima rae, uvbi ni mose. Vbe a ho khian vbe nene ẹvbo ebo. Wẹ ghẹ lẹ si ima rae, uvbi ni mose. Vbe ọ mu obọ khin, ọyẹnmwẹ nọ. A werriegbe tie ẹre o. A i te tie ẹre, ihun ọkpa ladian mwa, vbene avbe erha ima sirra ma su ihuan nii, vbe ẹghẹ ne ima na rrie ibiẹka. Ọre, uvbi ni mose o. Erha wẹ dọlọ ọmọ vbe ehe ibiẹ, iyuẹ wẹ dọlọ ọmọ vbe ehe ibiẹ. Ọnọna ma khẹ ọmọ ne ọ gha ye oku o. Ọnọna ma khẹ ọmọ ne ọ gha ye izogiẹ. Aro vbe amẹzẹ o, iyeke vbe ewẹnmila. U gha dede ọmwa suẹn ọmwa obọ o, u gha dede ọmwa mu uwu egbe o. Ogiẹ gha ye rriọ o, uvbi ni mose. Avbe erha ima, ọ si wan ni, ekhara ima tie ẹre na, ọghe Ẹdo. Egbe ne ogieva a na tie ẹre vbe ebe ni, ne Iyalekhuo Osa gha wa gbẹn. Vbe ọ khin ọyẹnmwẹ nọ, ẹ i ma tie ẹre na, vbe ọ khin ọyẹnmwẹ nọ. Ima werriegbe i tie ẹre nian ọkpa ogieva, ne uwẹ gha họn ne u gha da ehọ, u gie ẹre la wẹ orhiọn o, u kakabọ mwẹ elawẹ ne ọ la ne ọ ya de vbene ọ ya yan nabọ. Ekhara na, te agbọn rẹn na ya tian Ikhuẹdo. Ikhuẹdo, kakabọ da ehọ vbene a ya tian Ikhuẹdo, vbene uwa ma sẹ hẹ, vbene Osanobua ye uwa hẹ, a miẹn ọmwa vbe na ya gie Ikhuẹdo. Vbene a vbe ya ma na emwi ikoto gha dee. U kakabọ da ehọ nian. Emwa eso ne ẹdẹgbangbe vbe ẹko, ẹ gi iran tama ruẹn wẹẹ, enian vbe nian khin, tobọ wẹ danmwehọ, ọ ghe obọ ruẹ. Vbe ọ khin? I wẹ vbe ọ khin? Ẹdẹ wẹ vbe ọ khin? Ẹdẹ wẹ ọyẹnmwẹ nọ. Ẹdẹ wẹ vbe ọ khin? Ẹdẹ wẹ ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ gẹn, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ awẹ, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ ọmọ, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ erha, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ iye, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ igho, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ ẹfe, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ owa, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ odẹ, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ ose, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ ukhuegbe, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ egberanmwẹ, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ utọmwẹ, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ ẹtin, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ iwobọ, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ iwegbe, ọyẹnmwẹ nọ. Vbe ọ khin, ọyẹnmwẹ nọ. I wẹ vbe ọ khin, ọyẹnmwẹ nọ. Vbe ọ khin ko, vbe ọ sunu, I wẹ vbe ọ khin ne a ma he miẹn ẹdẹ. Vbe ọ khin ne uwa na ye Ẹdo ye unu? Vbe ọ khin ne uwa na ye egbe uwa ye unu? Vbe ọ ya dee ne uwa na khian egui ne i fo vbe okha? Vbe ọ ya dee ne uwa na khian a i miẹn ọkpa ya zẹ ọkpa? Wẹ ne ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo ne ẹvbo ata, ovbi Ẹdo ne ẹvbo arre, ovbi Ẹdo ne ẹvbo uzọmọ. Wa mu obọ ho khian ne u na khian ọmọ be ne rhunmwuda. Wẹ ne Osa ye emwi we nẹ mu egbe agbọn fo. Ne Osa ye ke esu gie wẹ hu ma mwẹ na vbe Ẹdo. Wa mu obọ ho khian vbe nene ẹvbo ebo. Wa ku owa ku odẹ ba. Wa de fi odẹ ba bọ odẹ ba. Ne uwẹ bu khian, ọ ma ma vbe ne u lẹ na. Ne u viẹ lele, ọ ma mose vbe ne u lẹ sẹ rae. Ne u ghẹ re obọ, ọ ma ma vbe ne uwẹ fian na. Wa sẹ efe gualọ efe khian hẹ. De usẹ ne u ye ne a ma he miẹn ẹdẹ. A vbe ye ovbi agbọn gie ovbi ẹrinmwi ra? A vbe ye ovbi uwa gie ovbi ẹsọn ra? A vbe ye ovbi ọmẹfe gie ovbi ogue ra? I wẹ wa mu ẹkpẹn ne egbe ruẹ fua ba. I wẹ nẹ, Osa ya wuẹ, ọkpa ma he de fua vbọ. Ekesu gie, ọ ya gba vbe a ya ọkpa do yọ. Wa tọ na ma Osa hẹ, ighẹ agbọn ma ye ma ruẹn. Vbe u ye egbe ruẹ fi ohan ne agbọn ne uwẹ ma rẹn? Ye egbe rre wa ni ivbi Ẹdo, te uhunmwu uwa mu ọmwa. Ye egbe rre wa ni ivbi Ẹdo, ghẹ mu usi dan hin ọmwa. Deghẹ iwan ma, a ho na ye ovbi ọmwa suẹe. Ovbi ẹvbo gha rrie, ivbi ẹvbo ẹre ọ da. Ne ọ ma ziẹn egbe agbọn, te ọ ye ukpokpo kọlọ otiẹn. Wẹ ziẹn egbe agbọn, ghẹ ye ukpokpo kọlọ otiẹn. O, ovbi aleke ne egbe gba na, ẹhẹn. Ovbi aleke ne ose gba na, ẹhẹn. Vbe ọ kẹ ruẹ yi, ne u na mu egbe ruẹ gbe otọ? Eo. Ọdọ khẹ ruẹ ne a ya ruẹ na. Erha khẹ ruẹ ne ọ rhie igho vbe uhunmwu ruẹn. Ọdọ khẹ ruẹ ne ọ vba ruẹ vbe owa. Iye khẹ ruẹ ne ọ mu ukpọn ọha, ọ ghẹ dẹ we nẹ. Vbe a ghi khian tọ na hẹ vbe ẹghẹ ruẹ a sẹ? Egbe gia mọ ọmọ. Ovbi Ẹdo, Osa ya ne uwẹ nẹ. Ẹhẹn. Ke uhunmwu do sẹ otọ, te ọ sẹ ruẹ nọnọ. Wẹ ne uvbi nọfua, enọfua ne ẹghẹ. Ẹfua ruẹ, ọ ye vbe enibokun. Wẹ ne uvbi ne khui, ne egbe ne u lẹghẹ. Ẹkhuia ruẹ, ọ ye vbe ẹdun ne khui na mẹ. Aroro vbe amẹ zẹ, iyeke vbe ewẹn mila. U gha dede ọmwa, u su ọmwa obọ. U gha dede ọmwa, a mu uwu egbe. Wẹ do yan akọn mẹ o, uvbi ne Imose. Ivbi Ẹdo ne Imose, Imose Osa, Imose ẹvbo hia. Eto yọyọyọ, ọ tuorre yan akpolo vbe ẹkun. Ẹkun hi wọ, ikebe ne ọ sẹrriọ itota. Obọ ne u mọ ọmọ, owẹ ne a miẹn ghan. Obọ ruẹ agbọn na gba. Ogiẹ ruẹ ẹre usẹ na fo. Ghẹ lẹ si ima rae, uvbi ne Imose. Vbe a ho khian vbe nene ẹvbo ebo. Ghẹ lẹ si ima rae, uvbi ne Imose. Vbe ọ khin ọyẹnmwẹ nọ. Wa bi da ẹhọ, wa bi da ẹhọ Ẹdo. A tie ẹre ne ekhara na, ọ ghe vbe ọ khin ọyẹnmwẹ nọ. Ya yọ la ma hia ẹhọ, ma ya dọnmwẹ họn ẹn. Wa wẹ ẹse, ne ọ họn ẹn nẹ wẹ ne ọ ra tama ne ọ ma he họn, gha tie ekhara ne a ya tian ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo katekate, ivbi Ẹdo ni leke, ivbi Aleke ọghe ivbi Ẹdo. A ya tama iran wẹ Osanobua ye iran ẹse egbe. Vbene ọ ya rhiẹnrhiẹn iho ne ivbi Ẹdo ya tama eni wan nẹdẹ, avbe baba, avbe iyeye. Iho ne ivbi Ẹdo ya ta ẹmwẹ na sẹ ẹguae, ẹguae ba vbe Ẹdo. Rhunmwuda vbo, ọmọ ne ọ ba tobọ ẹre, ọ ya viọ ivbi Ẹdo ke ẹvbo ebo rre, ke irẹn ke governor ghẹ Obaseki, iran viọ ivbi Ẹdo ke ẹvbo ebo rre, ne iran ghẹ ghi sẹ usẹ, ne iran ghẹ rrie oya, ne iran ghẹ ye egbe iran gbe otọ, ne iran ghẹ bibi odẹ, ne iran mu ekpe ne gbe iran fua, ne iran ghẹ mu usi dan hin ọmwa, a na do gbe iran kun sẹ otọ vbe Ẹdo. Ọba ne ọ ba wẹ ẹse, Ọbasẹki wẹ ẹse, ọba gha tọ ọkpẹre, isẹ. Emwi ne ọmọ ne ọ ba ru, ọ wa vbe degba ebe ne a gbẹn na. Emwi ne ọ ba khare ya gbẹn ivbi Ẹdo ẹkun sẹ otọ, ọ wa vbe deba ebe ne a gbẹn na. Uyọ ọghe Osanobua. Ọ ye vbe te ima rẹn, orhiọn Osanobua, ẹ bibi ọmwa dẹ o. Orhiọn Osanobua vbe wẹ ne a gbẹn ebe na, odẹ ikpẹ iweva ne ọ gberra. Ọ na do de fi ne a ghi do ta unu ukpo vbene ẹkpia. Ọmọ ne ọ ba ru ẹse, gọvọna ọghe ọmwa Ọbasẹki ọ ru ẹse, iwinna ne iran winna. Wa gia rhie ẹre gheghe ẹmwẹ na ne ọ la ehọ. Inọta na khian, wẹ vbe ọ khin? Ma na do ya si wan vbe a zọ mu, a wẹ vbe ọ khin ọyẹnmwẹ nọ, vbe ọ khin ọyẹnmwẹ nọ. Ẹhẹn, edi ma ya si wan. A na rin nọ wẹ nian wẹ vbe ọ mu obọ khin. Ma na wẹ ọyẹnmwẹ nọ, vbene ọ rhirhi gha ye ọyẹnmwẹ nọ, ọyẹnmwẹ gha nọ ne ima nẹ do, isẹ. Ọ na wẹ vbe ọ khin ọyẹnmwẹ nọ, ne okaro, ọyẹnmwẹ ẹgẹn, ọyẹnmwẹ nọ, vbe ọ re ẹgẹn, ọ re ẹgẹn, ọ re akhara, a biẹ ọmọ, ọmọ na zẹ ọmọ, emwi ne a ya akhara ru ẹre nọ, ọnii ọre ẹgẹn, ọghe okpia, emwi ne ọ gu okpia, ọ re ẹgẹn ọnrẹn. Ọyẹnmwẹ ẹgẹn, ẹgẹn ya biẹ ọmọ. Ọ na wẹ vbe ọ khin, ọ na wẹ ọyẹnmwẹ awẹ, vbe ọyẹnmwẹ awẹ, vbe ọ ra wẹ, ene okhuo ya biẹ ọmọ, ọ ra wẹ. Ene okhuo ya biẹ ọmọ, ọ ra wẹ. Ma nẹ do tie uhe. Eni wan nẹ dẹ iran vbe ta ọghe ne ọ ya sakua, ne ọ ya rhiẹnrhiẹn, iran wẹ aviẹn. A gha gha zẹ ọmọ, erha nọkhua wẹ, ọyẹnmwẹ aviẹn, ọyẹnmwẹ nọ, ọyẹnmwẹ awẹ, ọyẹnmwẹ nọ, ọyẹnmwẹ ẹgẹn, ọyẹnmwẹ nọ. Iwan nọ o, ọ mwẹ emwi ne a ya kha. Eo, ma nẹ do, Osanobua yọ ni gu ima, ọyẹnmwẹ ọmọ ma mwẹ ọnrẹn, ọyẹnmwẹ erha ọ gu ima, ọyẹnmwẹ iye ọ gu ima, ọyẹnmwẹ. Ekhọe ne ọ mwẹ ọghọghọ, ne ọ mwẹ orhiẹnrhiẹn, rhunmwuda vbo, Osanobua ye na gu ima. Ẹhẹn. Ọyẹnmwẹ igho, igho vbe gu ima, Osanobua vbe rhie ne ima, ma nẹ do. Ọyẹnmwẹ efe, ma nẹ do mwẹ efe, ẹsọ ọghe owa kevbe odẹ. Ẹhẹn. Ma mwẹ ọnrẹn te ima ghi dẹghe ẹre. Osanobua ye efe gu ima te ima ghi dẹghe ẹre. Ọyẹnmwẹ gele nọ, rhunmwuda Osanobua ya gu ima, ọ si ima ọkẹn, ọ fuẹko ima rre, ọ vuọn ne orhiọn mwa. Ọyẹnmwẹ owa kevbe ọyẹnmwẹ odẹ, ma nẹ do, owa vbe odẹ ima ya ghan. Avbe erha mwa ya fẹ, iran iwinna ne iran make na gbe owa. Owa na wa ọghe iran, owa ẹfe kevbe odẹ, odugbo nọ, odogo nọ, ọ gha re baba nọkhua, ẹfe ya khin, ọyẹnmwẹ ya khin ne ima. A na do ta sẹ ọghe ivbi aleke, ivbi aleke ivbi ẹvbo ima, ne Osa yi ne ọ rre agbọn, ivbi aleke ne ma he ọmwa ọdọ, kevbe ne ọ da ọmwa ọdọ, ọ na wẹ, ọyẹnmwẹ ose, ọyẹnmwẹ nọ, ose rre agbọn, Osanobua ya ru ivbi Ẹdo, ose, u ghi iran, wa ke na rhirhi miẹn ovbi Ẹdo ghẹ ẹsẹsẹmẹsẹ. Ọ gha re okpia ne u ghẹ ẹre, ọ ma kherriẹ vbe ọvbehe, ọ ma yan ne egbe, ọ ma biẹ uhunmwu gọ, ọ ma biẹ owẹ gọ, ọ ma fi obọ kuẹn, ọ ma mu unu yan ma. U ghẹ ivbi Ẹdo kherhe ne u na rhirhi miẹn. Osanobua wa mu obọ ye ivbi Ẹdo. Ose, ọyẹnmwẹ ukhuegbe, ukhuegbe, ọna vbene Osanobua ya ọmwa ru ukhuegbe vbene egbe ọmwa, ọ ma ivbi Ẹdo, ọ ma ye sakansakan. Ọhọ, vbene a biẹ, na biẹ mu gbọghọdọ, eya do ya wanrre. Eya ima nẹ do ya wanrre. Ukhuegbe Osa ya wu ima. Egbe erha mwẹ Osa ya wu ima. Ọyẹnmwẹ, utọ mwẹ Osa ya wu ima. Ma do wan vbe erha mwa, erha mwa nọkhua, iye mwa nọkhua. Afuẹdẹ iran ya yan agbọn, Osanobua ya fiangbe Ẹdo. Vbe a ghe emwi ne Osanobua ya wu ima, kevbe emwi ne ọ ya yi ima, emwi ne ọ ya wu ima, ma ghẹ ye unu kankan rua, ma ghẹ ye unu kpọzọ rua. Rhunmwuda Osanobua be emwi ku. Eo! Ọyẹnmwẹ otọ mwẹ, Osanobua rhie ne ima. Ọyẹnmwẹ ẹtin, ẹtin ọre ẹtin ne a ya winna, Osanobua rhie ne ima. Ma i winna ghe odieke, a i zẹ okhuo yi ima obọ, ma ne ivbi Ẹdo, vbene Osanobua ya yi ima. Erriọ nọ, obọ ima na, ma ya gbe odugbo, ma ya gbe odogo, ima ya gbe odẹzẹ, ma ya gbe odẹki. A ke do miẹn ghe ebo do mu emoto sọ rre, emoto sọ na ya fi igẹdu, igẹdu a ya fian ẹghẹ nẹdẹ. Ẹ na ya gbe ugbo, obọ ima na ma ya gbe ugbo. Erhan ya fẹ nọ rre ugbo, obọ ima na ma ya tọẹn. Emwi na tie ọwẹ yi, obọ ima na ma ya tọẹn. A gba ka lẹga ẹre, erhan ghẹ digbagbe, a gba ka yọ. Vbe a ka, erhan na fi ye otọ, fi ye otọ, a rhie uhunmwu gbe ẹre. A hin ẹn mudia, a mu ughanmwa, a ya gha tọn erhan ni. A mu ughanmwa, a ya gha tọn erhan ni. Ugbẹn eso ẹdẹ ho erhan ni ẹdẹ. Eo! Erhan ni kọnkọn. Erhan ni ma ghi tie igẹdu. Ọna ọvbẹkhẹ, ọna akesin, ọna ikhuẹn, ughughan ughughan vberriọ, ọna ọkha, ọna uloko, erhan na i gbele ya fẹ, a ka gbe owa yi lẹga ẹre nẹ, a ke do wa tọn. Ugbẹn eso ikpẹdẹ eva ya tọn ke do dee, ọ ghẹ i de otọ vbe ukhunmwu imu weghe. Wẹ gele wa rẹn, wẹ gha rre ibi ikhiọkpa, uwẹ gha erhan ni dee. Erhan ni ghẹ i dee, ọmwa ne ọ te erhan ni ne ọ na dee. Emwa vbe rrọọ ne ọ họn vbe erhan ni dee. Emwa ne ọ họn erhan ni dee, ne iran ghi tie otọ ọmwa ne ọ dee, ne ọ te erhan ni, ọ wẹ, hii! Vbe a yọ ni kha, hii! A wẹ na miẹn eke na rẹn wẹ ọmwa ni ne ọ te erhan ni, rẹn ye rre agbọn, ọ ma te erhan ru egbe. Ọmwa ni vbe khuẹn nian, ọ wẹ, hii! Ọ khuẹnniẹn vbe otọ, hii! Ọnii rhie ma, I rre emwa o. Eo, oya ma do. A ye ya ma ma emwi. Erhan ni gha dee, ọmwa vbe ne ọ họn erhan ni dee, ọ vbe tutu ọmwa ne ọ yẹn ne ọ te erhan ni wẹ, hii! Ne ọ te erhan ni vbe khuẹnniẹn wẹ, hii! Yọ ni kha wẹ, de emwi ya ma? Irẹn vbe khuẹnniẹn wẹ, ẹn, I rre emwa. Ọnii ebo ghi tie, are you okay? Are you okay? A ya kha. Ọyẹnmwẹ ọghe ẹtin na ya winna. Ọyẹnmwẹ ọghe iwobọ, iwobọ emwi ya fẹ na ya ye obọ ru na, na mu sọe. A gbe ugbo, a gbe ogo, a khuin ifi, a ru ọba fi, a sua aba, a gbe ugbe koko, a gbe odẹ ẹzẹ, a bọ owa, a bọ odẹ, na ya ma vbe agbọn, iwobọ. Ọmwa te rhie okhuo, ọ ka bọ wobọ nẹ. Ọ te suẹn abiẹlẹ, ọ ka bọ wobọ nẹ. Ọyẹnmwẹ iwegbe, iwegbe, iwegbe ne okhuo ya ru emwi vbe owa, ne egbe na wọ ẹre. Ọ rhie owiẹ fio, ya rrie odugbo, ọ ya rre ọtiẹn, rre ẹkpirro, rre ẹvbo. Ogieva rre, ọ vbe ya rrie oha gualọ. Ọ do si ya koko, ebi yeghe ne ọ rre odukhun, ọ ya kọlọ ẹre, do deba ne ọ rre ugbo, ọ wegbe. Ọ vbe mu ugbo, ọ vbe a gbe igari, ọ vbe a la igari, ọ gha rra igari, ọ gha rran mwẹ ọnrẹn. Ọ gua họ ọkpọn, ọ gua dọlọ, ọ gua le evbare, ọ gua gba ughe emọ. Vbene Osanobua ya wu ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ne wa ta, ivbi Ẹdo ne wa rre. Ẹre na khin, wa ghẹ lẹ ne agbọn. Wa ghẹ lẹ ne agbọn, ọmwa ne ọ lẹ ne emwi mẹ ta na, ọ rẹn lẹ ne agbọn. Deke ne u sẹ ye, deke ne ọ lọghọ mwa ye, ne ọ rre ẹvbo ebo sẹ ne ọ rre Ẹdo. Hey! Ọ na khin. Usẹ ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ sẹ ne ọ rre Ẹdo. Mẹ na miẹn ọmwa tutie, a miẹn igho mọmọ, a miẹn ne ọ fian na wan, ẹ i sẹ ẹvbo ebo na ghi dẹghegbe. Rhunmwuda iran ne ọ yan ẹvbo tobọ iran, iran vbe dẹghegbe. Dadọghọ gbọghẹ ma hiẹ ẹre, ke erha ke iye. Dadọghọ gbọghẹ ma hiẹ ẹre vbe ẹvbo ebo. Ẹvbo na na dia khọ ọmwa, erriọ nọ o. Ena wẹ vbe ọ khian, ma gualọ khian vbe nene ẹvbo ebo. Ọmwa ne ọ ma rẹn ọnrẹn, ọ rhulẹ rrie ẹvbo ebo. U gha rẹn ẹvbo ebo vbene ọ ye, ohan wẹ rhulẹ a khian. Rhunmwuda ẹvbo ne a na dia khẹ ọmwa, ẹbo gha fan ne ọ gha miẹn ne ọ mudia khẹ ọmwa, ẹ i mwẹ ẹvbo ebo khin o. U ghe emwi hia fẹ ta ya wẹ ọmwa. U tọ mwẹ, atọ ni nẹ, ẹtin, iwegbe, iwobọ. Osanobua ye hia gu ima nẹ do. Vbe ọ khin? Ọyẹnmwẹ nọ. Ẹ na do suẹn a nọ wẹ ọta wẹ, vbe ọ khin ko, vbe ọ mobọ khin? Vbe ọ khin ne uwa, vbe ọ sunu? Vbe ọ sunu? De emwi ne ọ khin, de emwi ne u miẹn ne a ma he miẹn dẹ, tama mwẹ. Ne ima vbe ivbi Ẹdo ne wa vẹ ku, wa gbọn ye na khakha wo ghi ma mwẹ owa. Hiya! Hiya! Werriegbe tae, hiya! Ma ni ivbi Ẹdo, vbene ima vẹ ku wa gbọn, ọ ye na khẹ miẹn wẹ oghian rre mwẹ owa mwẹ odẹ. Vberriọ ma wa mwẹ owa mwẹ odẹ. Ẹfe ne imẹ sẹ a ke a dẹ vbe ebo, ọsẹ ne ọ rre idun na ya fẹ, ke ọghe ne iran, ke ọghe iran, a na winna mu ẹn kugbe. Ẹfe ugbe koko, ẹfe ugbe aba, ẹfe ọghe ugbe udin, ẹfe ọghe ugbe evbare. De emwi ne ọ khin, kevbe owa gẹdangbe yan ne baba nọ iyobọ ebọ. Hira mẹ. Eo! Vbe ọ khin ne ima na do wa viẹ ba gẹgẹgẹgẹ, do wẹ ne ma si ima ya rhulẹ. Vbe ọ khin ne a miẹn ẹdẹ? Ma ke suẹn ye ẹvbo, ẹvbo vbe ka yo nẹ. Iran ma do kun errian, ku iran kpa wẹ ya wa viẹ ya wa rrie nene ẹvbo ebo. O, vbe ọ khin ne uwa na ye Ẹdo ye unu? Hie erha mwẹ, hie erha mwẹ. Ẹvbo hia ne ọ rre Africa, ẹvbo hia fẹ ne ọ rre Nigeria, ne ọ ghi ye ẹvbo iran ye unu vba vbene ima ni ivbi Ẹdo ẹ i rrọọ. Ọ ghi ivbi Ẹdo na wa do lughan, ma wa ye Ẹdo ye unu, de egbe ima kpa ẹre vbe nọ, ẹghẹ kakabọ a balọ. Sokpan vbene ima ya ye Ẹdo, Ẹdo ne ẹvbo mwa ye unu ba ẹre, ẹ ma hiehie. O, vbe ọ vbe khin ne uwa na ye egbe uwa ye unu, vbene uwa ye evbi Ẹdo, Ẹdo ne ẹvbo uwa ye unu, ere wa vbe ye egbe uwa tobọ uwa ye unu. Ma ni ivbi Ẹdo a kha na, ẹ a kha na. Vbe ọ khu ima khian ne ima na lẹkpa owa. Ẹ ma ye ivbi ẹvbo ọvbehe ne ọ mwẹ owa ẹmwẹ odẹ. Ma ye ivbi ẹvbo ọvbehe ne ọ ka ho owa nẹ. Ma ye ivbi ẹvbo ọvbehe ne ọ wan abẹvbo. Ma ye vberriọ. Emwa na wa rhie evbare na wẹ ne iran rriọ, iran i rriọ ọghe ota ọghe owiẹ, rriọ a rriọ, iye mwẹ wẹ wa rriọ ọghe ọmọ, wa rriọ ọghe ọmọ. Ẹ na ye okhian mwẹ a ya tula sẹ vbe ẹvbo kpokpo. Ẹ o. Ẹ na rriọ, ẹ na ya gbinna yọ, rhunmwuda ma gbabọ. Ẹ o. A gha rriọ, a vẹ gọ, ọ i la emwa wegbe. Ẹ o. I na wẹ vbe ọ khin ne uwa na khian egu ne fo okha, vbe ne ọ yọ ni kha wẹ, ẹghẹ hia, ẹghẹ hia, ẹghẹ hia, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ẹghẹ hia, ẹghẹ hia, ivbi Ẹdo, a ta rre, ivbi Ẹdo, a ta ọvbehe rre, ivbi Ẹdo. A ghi ta ọghe ẹvbo ọvbehe, ọghe dọkpa ghi ta. Rhunmwuda vbene ima ya ye egbe ima gbe, egbe ima gbe otọ. Vbe ọ ghi khin ne a na miẹn wa zọ, miẹn ọkpa ya zọ ọkpa. A miẹn ọkpa ya zọ ọkpa, ughughan, ne ọkpa ne ukpo, iran ta rre ughughan. Ne ọ vbe kpakpo na, iran vbe ta rre ughughan. Ne ọkpa ne uki ne ọ gberra, na kia, iran ta rre ughughan. Ne a vbe ta rre ọna, ọ khian ughughan. Ọna khian, a ghi khian ivbi Ẹdo vbene a khian ọviẹn. Osanobua wa emwi dan. Wa hia rhie ẹmwẹ ahunmwu, wa wẹ Osanobua wa emwi dan. A khian ivbi Ẹdo, ẹghẹ ne okaro akaka ivbi Ẹdo ye ọviẹn, vbe ọ ghẹ ghi zẹ, vbe ẹghẹ agbọn ebo na, ne iwinna na kpọkua vbe emwi na gha ru, emwi na ye obọ ru ya na kpọkua. Emwa ni mẹ eto igho ne iran i miẹn ẹre ne ọ khan rre ẹghẹ. Eto, a ma ye ẹvbo ebo ya ru ọre, Nigeria wo emwa ne iran na ru ọre. Eo! Vbe ọ ya dee, wẹ ne ovbi Ẹdo ne ẹvbo ata, wẹ ne ovbi Ẹdo ne ẹvbo arre, wẹ ne ovbi Ẹdo ne ẹvbo uzọmọ, u ghẹ re vbene a ya tian ruẹn, u ghẹ re vbene a ya wan nọ. Ovan na wan nuẹn ẹre uwu ọkpa, Ẹdo ne ẹvbo ata, Ẹdo ne ẹvbo arre, Ẹdo ne ẹvbo uzọmọ, odọ wẹ ke dee. Ọ wẹ, wa mobọ ho khian, u na khian ọmọ be ne rhunmwuda, ọmọ be ne rhunmwuda ọnii ọmwa na gu guan. A gha wa gu ẹe guan, ọ gha la ehọ, ọ lobọ ne ọ kẹ fua. Ọnii ọmọ be ne rhunmwuda. Ghẹ ru ro, ghẹ wọ na, ghẹ yo, ghẹ rre, ẹhọn. Sokpan ne ọ rhiọn rhiọn, ọnii ọmọ ebe ne uhunmwu, ọ ghẹ i de fi ẹbe, a gha gualọ ọna rẹn dee. Ne I tama uwa do, uwa ma rẹn. Emwi ne ivbi Ẹdo so do aro vbe ẹvbo ebo, ọ yin unu nọ. Eso, ivbi Ẹdo ne iran do vba, egbe ghi yọ khe ni, rhunmwuda ivbi Ẹdo na vbe ọmwa, a wa fian, a nian wa sa ma gha rrie oya, oya ẹkẹkhẹrẹ. Eo! Ọ na ye wẹ a miẹn ọkpa, ya zẹ ọkpa. I na do suẹn na ọta ne u miẹn eke na ghe egbe ruẹ. Wa ne ivbi Ẹdo, miẹn eke na ghe egbe uwẹ, vbene Osanobua yuẹ hẹ, vbene Osanobua gie agbọn hẹ, vbene Osanobua gbogba lẹga ruẹ hẹ, ne u ka bọ ghẹ ẹre, ne u ma he ka bọ ghẹ ẹre, u ghẹ ẹre o. Ọ wẹ Osanobua na ye emwi iwe nẹ mu egbe agbọn fo. Hie ra mwẹ, emwi iwe nẹ Osanobua ya mu wẹ, mu wẹ, mu egbe agbọn fo. Aro ruẹ ọ ye sẹ. Eto ruẹ ọ ye wọ, ọ do tan tan sẹ iyeke. Obọ ruẹ ye mose mose, obọ ruẹ ye umọmọ. Ọkhọ wan na ya mwẹ lalọ, ivbi Ẹdo kha na. Owẹ ruẹ ọ tan, ọ ye rinmwian gan, u na miẹn aghan, rhunmwuda vbene owẹ ruẹ ya tan, ọ ye kpẹghẹ. Eto ruẹ ọ do tuorre yan akpolo, akpolo ni ikhuo ya gbe kuẹngẹ nẹdẹ, akpolo ni ma wan vba. A dia akpolo ba iyeke ebe, ọ gha khian, ọ gha ru eghe, ọ gha ru eghe, ọ gha ru eghe. Okpia ghẹ i dẹghẹ yọ wẹ irẹn ma rhie ọna evba kha rrọọ. Vbene Osanobua ya ye ọmwa, de ovbi ẹvbo ọvbehe na ya gie ọnii. Ẹhẹn. O! Emwi ekesu gie Osanobua ya ye uwẹ, vbe a wẹ ne a ya ọkpa do yọ. Iwe nẹ te nọ, a gha ya ọkpa do yọ do a ekesu gie. Wa họn. Wa mu obọ ho khian vbe nene ẹvbo ebo. A wa ke do a rrie Eko, kevbe akpa a wa ke ya ye uviẹn. A wa ke ya ye uviẹn. A be egbe na ghẹ khama wẹ, a ma, wa gu mudia evbare. Iran wa lele iran be egbe wẹ, wa kha na. A sẹtin ta okha ni. Ọ wẹ wa ku owa ku odẹ ba hẹ, ẹhẹn, wa ku owa ku odẹ ba, owa baba u mu fua, eso mu khian khian. U na vbe ku odẹ ba ẹre, odẹ ni ọre emwi ne erha baba yi mwẹ, emwi ne iye yi mwẹ. Ọ gbe koko nọ o, ọ gbe aba nọ o, ogo nọ o, ugbo kẹkan nọ o. Wa mu khian mu fua, ọnii ọmwa ne ọ ku owa ku odẹ, ọ ma khẹke ne uwẹ vberriọ. Baba rre agbọn, ọ ma wẹ ne u mu irẹn owa khian. Iyeye rre agbọn, ọ ma wẹ ne u mu irẹn owa khian. Baba kpa na, ọ ma wẹ ne u mu irẹn ẹgbo khian, ọ ma wẹ ne u mu irẹn ogo khian. O, ọnii ọmwa ne ọ ku owa ku odẹ. Wa i de fi odẹ ba bu odẹ ha, ẹhẹ. Ọmwa ne ọ de fi odẹ, ọnii ọmwa ne ọ ma rẹn eke ne ọ rrie. Sokpan wa khian. Ọ gha khian, ọ gha ghe odaro, ọ gha ba ro, ọ gha ba iyeke, wẹ te iran khuẹn dee, wẹ te iran lẹ ye odaro, ọ wẹ irẹn ma eke ne iran gha ye, iran ma gha ye emwi rhọkpa, ohan muẹn rhunmwuda ohan vbe okhian ne okhian na, ọ ma khẹke. O, ikhuo u khabọ ghẹ ẹre, emikhuo wa danmwehọ ẹmwẹ ne a ta na. Ọ wẹ ne uwẹ bu khian, ọ ma ma vba ne u lẹ na. Ẹhẹn, u ma rẹn ọmwa ọdọ. Wa ghi so vbe ọmwa ọdọ nọ, ukpa vbe wa sẹ avbe ikpia hia ne ọ lẹga ruẹ, ne uwa gba ye owa iruẹmwi, ne uwa gba wanmwẹ idunmwu, ne uwa gba guan olato, ne uwa gba ye ẹzẹ, ne uwa gba rhan. Eya fo, sẹ ne iran ra. U gualọ okpia ọkpa ne u ma rẹn ẹdẹ ne uwa ya rọnmwẹ, ne a miẹn eke na tie ruẹ ọmotọ. Ah, akpa vbe owa, a rẹn vbene ọ ye hẹ. Ivbi Ẹdo, akpa vbe owa, a rẹn vbene ọ ye hẹ. Erha uwẹ a ye uwẹ ne ọmwa, iyuẹ na ye uwẹ ne ọmwa, te ọ vbe ọnrẹn sẹ owa, ọ rẹn erha mwẹ ye. A ghẹ i sẹ vbe obọ ya gualọ ọmwa na ya rọnmwẹ, ne a ma miẹn kọmwa ba ivbi ọmotọ. Erriọ ma nọ, wẹ rẹn okpia ni sẹ owa, wẹ rẹn erha ruẹn ye. O! Ne u bu khian, ọ ma ma vba ne u lẹ sẹ rae. Ne u viẹ lele, ọ ma ma vba ne u lẹ sẹ rae. O! Ne u ghẹ re obọ, ọ ma ma vba ne uwẹ fian na, ma miẹn. Ọmwa ne uwẹ i kha ghe rrie uki ne uwẹ. Ọ ma ma vba ọtẹn uwẹ ne uwẹ lele evbare na vbe owa. O! Wa sẹ efe, a gualọ efe khian hẹ. Mẹ sẹ vbe ebo nẹ, mẹ ke do rẹn wẹ, ima ne Ẹdo sẹ ẹfe ra ye owa, ma ra gualọ ẹfe die ẹvbo ebo. Vbe ọ re ẹfe? Vbe ọ re ẹfe? Igho na ne u miẹn na, ekherhe ẹre ni khin vbe egbe ẹfe, igho na. Ekherhe na khin vbe egbe ẹfe. Ẹfe ọghe owa kevbe odẹ, ẹfe ọghe ẹgbẹe, ẹfe ọghe ẹvbo, ẹfe ọghe ọse, ẹfe ọghe etẹn, ẹfe ọghe ihọnrre, ẹfe ọghe eni wan ni ta ẹmwata. Iye na mwẹ. Ọmwa na diguẹ tuẹ wẹ la ovbi eze, ọ wẹ ke ye ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Ovbi eze, ovbi eze ne ọ zẹ uwa, ovbi ne ọ yan igho, ovbi ne ọ hẹn mu, ovbi ne emwi gba na, kpaegbe ovbi mwẹ. Deghẹ u vbiẹ ẹre, deghẹ erha vbiẹ ẹre, deghẹ uwa hia vbiẹ ẹre, ehẹn, deghẹ u rre ne uwa khian, deghẹ ibiẹka nẹ, de iran rhie evbare, deghẹ uwa hia ma, ehẹn, uwu erha do, uwu iyuẹ do. Wa vbe diguẹ tuẹ ọmwa, kada kada, agbọn so ẹrẹ ghi gbuẹ. Okhuo ọkpa tuẹ mwẹ ghẹ ẹrẹ ghi gbuẹ banbanna, I ma ye niẹn o. Ọ wẹ ẹrẹ ghi gbuẹ, na wẹ, o wẹ sẹ, ẹvbo eke ne iran ye vbe odọ de Nigeria nọ, o ma ẹvbo ne ọ khin, iran rhie mota ne vbe odọ. Ma ma rhie ọghe avan vbe iran ma wa wota. Ẹrẹ ghi gbuẹ. Wẹ i miẹn ọmwa tuẹ ẹrẹ ghi gbuẹ vbe agbọn, Osanobua fiangbe uwẹ. A die ẹvbo ebo do a miẹn ọmwa tuẹ ẹrẹ ghi gbuẹ. Iran o, eno ho uwa bun sẹ. Urhi evba ma miẹn ọmwa tuẹ. Ma miẹn na fian nọ tuẹ, ma miẹn na fian na tuẹ. Egie ne Osanobua mu ne ima kpọlọ gbe. Ho! De usẹ ne u ye na ma he miẹn ẹdẹ. A ma kpa owa na ru usẹ, usẹ bun gbe vbe ẹvbo ima, usẹ bun vbe ẹvbo ima hiehie. De usẹ ne ima ye na ma he miẹn ẹdẹ. Ma mwẹ otọ na na gbogbo, ma mwẹ ẹzẹ na na sa amẹ, ma mwẹ odẹki na la yẹki. De emwi ne ima mwẹ? Ma mwẹ ọghẹdẹ vbe ugo, vbe ogo. Ne ọ gbọ inu kpotọ ghi kpa. Oge na, isa wẹwẹ na rrọọ, na ma rrọọ, ne ọ wa ru uwu otọ, ehia do zọla ne gbogba. Oge na. Ẹhẹn. Ya rrọọ ọtiẹn, ya rre ẹkpurra, ya rre ya fẹ, a miẹn na wẹ, wa gu rrọọ ọtiẹn vba re. Edian de nẹ egbe egbe emwi ọkpa vbe rrọọ ne ọ họn gia ye obọ kan. Erhan ne ọ wulo, ne ọ wulo, na ya he erhẹn, ohan gia ya na do ya he erhẹn. Usun a giagia erhan, olakpa do tama ruẹn wẹ ẹvbo na wẹ. Eo! A vbe ye ovbi agbọn gie ovbi ẹrinmwi ra? Wa ne ovbi Ẹdo ovbi agbọn. Uwẹ a do ye egbe ta ovbi ẹrinmwi ra? Okọ! A vbe ye ovbi uwa gie ovbi ẹsọn ra? Ma ne ivbi Ẹdo ọre ivbi uwa. Usẹ ma ivbi uwa. Osanobua wa gie ima agbọn gẹdẹ iran, gẹdẹgẹdẹ. Ọ ye egbe do a gie ivbi ẹsọn. Vbọzẹ yi? Vbọzẹ? Ivbi ẹsọn, ivbi emwa ne mẹ eke ne ọ ya okọ. Ọ gha vbe winna, ẹ ye vbe miẹn ẹre. Ma ne ivbi Ẹdo te winna fo, ma miẹn ẹre nẹ. Ma rẹn emwi na tie emota emu owiẹ, oghe nọ a. Ho! A vbe ye ovbi uwa gie ovbi ẹsọn ra? Ẹn? A vbe ye ovbi ọmọ efe gie ovbi ogue ra? Ma ivbi ọmọ efe. A biẹ ima sẹ ikpẹdẹ ihiọn, a viọ emwi yọ egbe na ya ye ọmwa ro. Kevbe akpa ya do ukpọn ne mose, a ya do ibata ne mose, a do ya viọ agagie ima. Erha ọmọ vbe Ẹdo, iye ọmọ vbe Ẹdo, ẹdẹ gha gbe, te ọ gha ho emwi ne ovbi ẹre gha re, ọ gha nọ eke ne ọ na rri evbare. Ovbi Ẹdo ye ẹko ohanmwẹ ya lovbiẹ, a miẹn egbe ya. A miẹn egbe ya. Ovbi Ẹdo gha lovbiẹ, ọ ma rri evbare ota, eye ya huẹn ọnrẹn. Wẹ ma nọ kpaegbe ne ọ do rri evbare, ọ ma rri evbare ruẹ. Ọmwa ne ma rri evbare ota vbe Ẹdo, emwi dan ke ni ba. Ọkpọkhan vbe edian, ọkpọkhan vbe iyọ vbe ya. Vbe ẹvbo vbe ya, ne ima lẹ yo. Wa mu ẹkpẹn ne egbe ruẹ fua ba, ẹkpẹn ne egbe ruẹ, ọre na ka ta sin. Vbene ose ruẹ ye hẹ, vbene obọ ruẹ umọmọ hẹ, vbene ikebe ruẹ ye ọsẹrri tota hẹ, vbene eto do tuorre yan akpolo vbe ẹkun yi wọ. Eni ọ ye mose, owẹ ruẹ ye kpẹghẹ. Ikpakpa egbe ruẹ ye ọmọ, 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 ọ ye vbo vbo. U ya mu egbe ruẹ gbe otọ ne emwa ne ọ ma ya agbọn, ya agbọn. Wa dẹghe ivbi Ẹdo mudia, u rẹn ovbi Ẹdo nọ. Vbene Osanobua ya ye. A do miẹn ne I ya kpa vbe Ẹdo rre, kpa vbe Ẹdo rre. De inu uwa i sa ye Ẹdo na, ni ikpia ni rre Ẹdo a viọ okhuo ni a rẹn. Ẹ ta ghọghọ vbe a rrie ovbi Ẹdo. Ẹkun isọ mwa tọ, udu wẹ ye kẹn. Wa miẹn ovbi Ẹdo rrie, udu wẹ ye kẹn. Ẹ ye vbe ivbi etẹ. Ah! Ọna khin. A yi ivbi Ẹdo gie ivbi etẹ a? U lẹ si ivbi Ẹdo a, wa do lele alo. Oh! Vbe a ya tọ na hẹ, ma Osa hẹ, wẹ u ye egbe wẹ fi ohan na agbọn ne u ma rẹn. Ọ wẹ ne uwa ye egbe rre o, wa ni ivbi Ẹdo, ohun wa mu ọmwa, emwi vbene uwa ya ru emwi. Ye egbe rre wa ni ivbi Ẹdo. Wa ghẹ i mu usi dan hin Ẹdo. Wa gberra emwi vbọ. Wa ghẹ i mu usi dan, usi dan, ọnii ọre eni dan. Wa ghẹ mu hin Ẹdo. Rhunmwuda vbo, ihuan ma, a ho na ye ovbi ọma suọ. Ihuan ne ma, wẹ a ho na rhie eni ovbi ruẹ yọ na ya suọ ba ẹre. Ao! Erriọ ghi ma na do ye. Ẹmwẹ ne ma ne iran ta khian, ma ma ho na i ta ginẹ Ẹdo. Ma ma ho na i ta Ẹdo ba ẹre. Ivbi Ẹdo ne wa rre, ivbi Ẹdo, ivbi ẹvbo a rrie, ivbi ẹvbo ọ da. Emwi iran sunu ghe wẹ, ma ne ivbi Ẹdo ya fẹ, ọ di ima. Ẹ kha gu wẹ yan egbe ruẹ, emwi ne ọ khọn ru, ẹ o, ẹ rriọ o, u ma yan egbe ruẹ yeye. Ọ ghi ma ne Ẹdo ru khin. Vbene imẹ rre emwa, ọ ghi Ẹdo ya fẹ ẹre khin. Emwikemwi ne I ghi ru ya fẹ, ọ khian ya de kan Ẹdo. Eke ne Ẹdo rhie ye, ẹvbo ne iran rhie gha ye. Ne a na do gha miẹn ovbi Ẹdo, a do fi aro a. Ẹ ma ho ne iran rẹn ovbi Ẹdo khin, emwi ni ma. Vbọsiẹ, uyinmwẹ dan, ma ho na ya sẹ ne ima. Ma ho na ye egbe ima ta etẹ. Ne emwi da, ne emwi da egbe, emwi wa di ima nẹ do egbe, emwi di ima gbe, emwi di ima egbe gbe o. Ma i gualọ oya, ma i gualọ amisikan. Uhọn? Hehe. U fẹko. Ọmwa ne ọ ma ziengbe agbọn, ọ ye ukpokpo kọlọ otiẹn. Wẹ ziengbe agbọn ghẹ ye ukpokpo kọlọ otiẹn. Ukpokpo ima ne a kọlọ otiẹn rhunmwuda vbe a gie otiẹn vbo, ọ vbe tobọ ẹre dee. Wẹ ma ziengbe, u na wẹ ọ rhunmwuda wẹ otiẹn ye vbọ, u na ye ukpokpo kọlọ, u fian ke odaro ne Osa. Ghẹ ye ukpokpo kọlọ otiẹn. Ẹrriẹ emwa agbọn yi, ọnii emwi ne ọ rhie ma wẹ, ne uwẹ ẹ khirriẹ. Hẹ? Ghe vbene I ya tian ikhuo hẹ, ikhuo Ẹdo. Ovbi aleke ne egbe gba na, ọnii ovbi aleke ne okhuo ne ọ ma rẹn ọmwa ọdọ. Egbe wa gba nuẹn, ihiẹn ruẹn ọ ye mose, mose, mose. Ẹ ye vbe ihiẹn mwa eso, ẹvbo eso wa miẹn ihian. Eya kherhe, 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 kherhe. Ọ ghi vbe Ẹdo, ọ ye biọzi. Ihiẹn ọ ye biọzi, ẹ wa ye evba khuẹ kpẹ na ye ihiẹn ọkpẹ, ọ wa fa kẹkẹkẹkẹkẹ. Ke ihiẹn ne ọ rre owẹ, ọ gha fa kẹkẹkẹkẹkẹ. Eo! Eo! Ovbi aleke ne egbe gba na, ovbi aleke ne ose gba na, ose, ose mwẹ ose, ughughan ya khin, ọ gba ne uwẹ ni vbe Ẹdo. Osa o, ose ikhuegbe, ose ikpakpa, ose owẹ, ose obọ, ose ẹmwẹ nunu. Eo! Vbọ kẹ ruẹ yi na mu egbe gbe otọ, ọ ma kẹ ruẹ ye emwi rhọkpa rhọkpa yeye. Agbọn su obọ nẹ. De emwi ne ẹrẹdo ne ọ rre ẹvbo ebo yi. A wẹ ọka wẹ wa tọn vbe okpukpu, wa rẹn igho ne uwa miẹn vbe ẹdẹ a mu. A wẹ ọghẹdẹ wẹ wa tọn vbe okpukpu, wa rẹn igho ne uwa miẹn vbe ẹdẹ a mu. Ọnii sẹ ya rhie evbare. Inu a miẹn vbe edian de ni igho na kha na. Inu a miẹn, u te su obọ iran ta nẹ kene uwa viọ ẹre la. U wa osa mẹ, u wa sẹ urhukpa, u wa sẹ oku ne a ya guan, u wa sẹ egbe erhanmwẹ, u wa sẹ oguozizi ne ọ fo do gbua, u wa sẹ okotọ ne u gua, u wa sẹ oyan egbe, okpẹti ughe ne u ya gbobọ yi. Kodo a sẹ owa ne u ye. Iya, okiekie rre, ẹdẹdẹ i gu wẹ vbe obọ ne uwẹ i jẹkọ. Erriọ ne ẹvbo ebo ye. Erha ruẹ, ọ khẹ ruẹ, ne irẹn rhie igho vbe uhunmwu. Erha ima te iran rhie igho vbe uhunmwu, emọ ne iran biẹlẹ, ibiẹka ikhuo ne iran biẹlẹ, iran ye iran ne ọdọ. Ọdọ i do mu igho rre, ọ mu igho rre, ne ọ ya ga ye ọmọ ni, ne a ya ye ọmọ ni na. Erha rriọ ọghẹ vbọ, iye rriọ ọghẹ vbọ, etuẹn rriọ ọghẹ vbọ, emwi ẹgbẹ vbe rriọ orhiọn khian vbọ, erriọ ruẹ, erriọ iye vbe khẹ ruẹ. Avbe okpia vbe rrọọ ne ọ khọ wẹ, wẹ irẹn gha vba ruẹ vbe owa. Irẹn gha vba ruẹ vbe owa, ọnii tie ma, u ma ka rẹn ọdọ, u ma ka rẹn okpia vbe he, u ma ye egbe fian lasẹ. O, ọ wẹ iye khẹ ruẹ ne ọ do mu ukpọn ọghe ọha, ọghe ẹdẹwẹ nẹ, ẹdẹwẹ nẹ, iye ọmwa, ọ ya mu ukpọn. A yọ ọmọ ne ọ dọ vbe Ẹdo, a do rhie ọha rrie, a gha rhie ọha rrie, iyọkpa i lele, ọtẹn erha ọtẹn iyọkpa i lele vbe okhuo, ine kherhe vbe lele ne ọ sa amẹ nẹ wọn. Iye ne ọ lele ni ne okhuo ni, ọnii ọ mudia sẹ ikpẹdẹ ihiọn. Ikpẹdẹ ihiọn. Ikpẹdẹ ihiọn ni gha gba, ukpọn ne iran wa ye ukpo ne iran vbe ọdafẹn rẹn vbiẹ ẹre ighe ọha ni, iye ima ni ya mu ukpọn ni. Ọ ya mu ukpọn ni, ukpọn ni iran na rẹn de te ọ vba ẹre vbe owa. A deghẹ ọ ma vba ẹre vbe owa, de te ọ vba ẹre vbe owa, vbene Osanobua ye, vbene Osanobua mwamwa ẹn, esagiẹn ne ọ ya, okpia ne ọ ya kie ẹre wa ghe odẹ ọghe awẹ ni, esagiẹn ni, ọ do tuorre ye ukpọn ni. Ọ do tuorre ye ukpọn ni, okhuo ni te ọ mu ukpọn ni, ọ do mu ẹn rre, iran wẹ ne ọ te sẹ ẹdẹ wẹ nẹ ne iran họ ẹre, iran họ ẹre, ama ni ne esagiẹn ya la ọnii, ọ gha rre evba. Ikpẹdẹ iwe na ni ẹvbo do gba, ẹgbẹ iran do gba, ukpọn ni a do mu ẹn rrie, a do rhan rẹn, a do rhan rẹn odaro ẹvbo hia, a do rhan odaro ẹvbo hia. Eke ne a ma ghe esagiẹn ni ne ọ ya vba ẹvbo owa ni, ọ do ladian vbọ, a do dẹghe ẹre. Ẹghẹ ne a kpe obọ nẹ iye ni, ne ọ koko ọmọ ni, ọ koko ọmọ ni ẹse egbe. De ọ ma vbe vba ẹvbo owa, a vbe dẹghe ẹre. De ọ sankan o, de ọ ma sankan, a vbe dẹghe ẹre. Emwi ne a wẹ ẹghẹ nẹdẹ ne ọ ma vbe ọ bun gbe o, ọ bun gbe. Iye khẹ wẹ ne irẹn mu ẹdẹ ukpọn ni, iye a mu a rrie owa, a mu ne iye, ọ ya mu igalua yọ, ọ ya mu igalua yọ ne ọ miẹn arhuan, ọ gha ghọghọ, uyẹn do mu ukpọn ẹdẹ wẹ nẹ. O! Egbe gia mọmọ, Osa ya ne uwẹ nẹ, ọ ye ose nuẹn nẹ. Ke uhunmwu ẹn do sẹ otọ, ehia gba, ose ruẹ nọnọ. Ọmwa ne ose ẹre nọnọ, ọnii ọmwa owọ ne uwa mu ose kakabọ mu ose, wa wa ghẹ ẹre, u miẹn asẹ wọn. Wẹ wa ghẹ ẹre, ghẹ ẹre, ghẹ ẹre, ghẹ ẹre, ghẹ ẹre, uhunmwu do sẹ otọ, u miẹn asẹ wọn. Ọnii ose ẹre te ọ nọnọ, ọ vuọn ọmwa okpia ne ọ rhie ẹre, ọ vuọn ẹko, gha kọn unu, akpaso akọn, iwẹ ye mose mose, ugba ọ ye ẹghẹ. Ẹghẹ nẹdẹ, a khuẹ o, a ma khuẹ o, ose ni te ọ rhie egbe ladian. Wẹ vbe do ya si wọn. Ọ ma khuẹ ne ọ mu ose. Ẹhẹn. Ose wẹ ọ ghi vbiẹ do yọ ye. Ke uhunmwu do sẹ otọ nọ. Iran ne ọ fua nọ rrọọ, e ne ọ fua, ẹfua ghi iran ọ ye ẹghẹ. Ẹfua ghi iran, ọ ghi ikhuo ne fua, ọ ye ẹghẹ. U miẹn wẹ ọfuọfua mwa, ọkhuikhui mwa ọfuọfua. Ẹo, ọ wa ye kpẹghẹ. Ẹo! Ọ ye vbe Enibokun, Enibokun na yan mwẹ ni nẹ, ne ọ rro iso, ne ọ do gha tuẹ ọmwa vbe ukpa vbe ukpo. Uyunmwu rre, ọ do tuẹ ọmwa. Ghe ahianmwẹ ni. Sigọ. Iran vẹrre. Wẹ ghe uyunmwu rre na. Iran ye mose, mose, mose. Erriọ ẹfua ghi vbiẹ do ye ni ikhuo. Ne ekhui nọ rrọọ, ẹ gbenu lẹghẹ. Hi, iran wa vbe ye vbe ẹdun ne ekhui na mẹ, emwi ne a ya gie ẹre rrọọ. Wa dẹghe ovbi Ẹdo ne okhuo ne ọ khuikhui, u ka bọ sikẹ ọre, egbe ẹre wa viẹ, ọ wa viẹ ọnrẹn, ẹkhuia ẹre ni, ẹkhuia ẹre ni te ọ wa viẹ ọnrẹn. O! Ọkhọ wẹ ne u ya mwẹ lalọ. Sokpan ọmwa ne ọ miẹn ovbi Ẹdo ne ekhui, ovbi Aleke ne ekhui ẹdẹdẹmwẹdẹ, wa miẹn da ne ọ ka khuọkpa, u ka bọ zian aro yọ, u ka bọ zian aro yọ, ovbi Ẹdo ya khama rẹn wẹ, ẹkhuia ruẹ, ọ ye vbe ẹdẹkhui nẹ, ẹdun na mẹ, ẹdun ne ekhui na mẹ, ọ wẹ ruẹ la gie esan, wẹ ruẹ la vbe eze. O! Aro ruẹ ye vbe amẹzẹ, ọ fua kẹkẹkẹkẹkẹ, ọ ye vbe amẹzẹ. Iyeke ye vbe wẹn mila. Oh, wẹ gha dede ọmwa, u sẹ ọmwa obọ. Wa dede ọmwa, a i mu uwu egbe. Ya ma, wa ma. Ovbi Ẹdo nọ rẹn egbe ne ọ mose, ọ gha dede ọmwa, a i mu uwu egbe. Wẹ do sẹ ye ni, wẹ ne ọ vbe de kan mẹ egbe. Do yan kọn mẹ, ovbi ni mose. Oh! Imose ẹvbo hia, imose ọghe Osanobua, imose ọghe ẹvbo hia. Iye mwẹ, ọna ne Osanobua ya wu ivbi Ẹdo, a i tin ta. Vbene I ka ta si eto, eto wẹ, ọ tuorre otọ, tuorre iyeke, tuorre iyeke, ọ ye yọ, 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 ọ do tuorre yan kpolo ne ọ rre ẹkun. Oh! Ehe, ẹkun do ye hi wọ, iyi kebe wẹ ne ọ ye ne ọ sẹ rre tota. Uwẹ i khian ye unu kpa misi kan ku emwi ne Osa yi a. Emwi ne Osa yi ni ne ọ yi ne uwẹ, uwẹ ma. Obọ wẹ ye gbọgbọgbọ vbe umọmọ. Umọmọ. Oh! U gha gie, u na yan ko na gie, u sẹ i wa fo vbe ẹgbẹ ọmwa. Ma ni ikpia ma ghi khuọ mwẹ, ma gualọ vbọ. U na miẹn ne ọ gie da ruẹ vbene u gualọ yi. Ẹko i wa fun wẹ, wẹ ghi da yan u si siga. Ẹko vuẹn ne ọ na wa gie da ruẹ. Vbene Osa ya ya agbọn ẹre ni khin. U miẹn avbe agbọn ọdinmwi, wẹ ma rẹn ọnrẹn. Wẹ ma rẹn ọnrẹn. Ne ebo ghi ta khian nian, I love you, I love you, enian kha. Wẹ gha ya aro dẹghe ọmwa ẹse, ọ na gele fi aro gu uwa ro, wẹ rẹn ihuan ne ọ so rre, wẹ rẹn ẹmwẹ ne ọ tae. Ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, uwa vbiẹ ẹse, uwa vbiẹ khuẹrhẹ. Rhunmwuda emwi ne ọ gualọ u miẹn na. Ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ni mose ghẹ lẹ si ima rae. Vbe a ho khian vbe nene ẹvbo ebo, ne ẹrẹ ẹvbo ima. Vbe ọ khin, vbe ọ mobọ khin, ọyẹnmwẹ nọ. Ọyẹnmwẹ nọ. Kọyọ mwẹ, ẹhẹn, wa tọ vbe kpẹ, koyọ, ẹhẹn, wẹ miẹn osiba, koyọ. Dọmọ o, ne ọ ta ẹmwẹ ni, ọ wẹ ne I miẹn osiba, wa ma, wa ma. Ẹmwẹ ne a ta na, iho ne uwa ya ta sẹ gua o. Wa tama ẹguae wẹ emwi ne ẹguae ru ne ukpo vbe ne ikpia, ghẹ ogie ohian gha wa, ọ guan kan ẹre na, ọ kakabọ kpọnmwẹ ẹguae, ọ na kpọnmwẹ gọvina ọghe ọmwa, Obaseki. Emwi ne iran na do ya viọ ivbi Ẹdo rre, iran do gbe iran kun sotọ, iran do rri evbare ne iran rhie iwinna ne iran. Iwinna ima hia fẹẹrẹ ne ọ ma ni ivbi Ẹdo, ma gha rẹn ne egbe, ma gha rẹn ne egbe. Ọ ya mudia ya da. U rhie ẹvbo ebo, rhie ẹvbo ebo, rhie ẹvbo ebo, u ma ye esuku ẹmwata, u ma ru ẹwinna ẹmwata, wẹ wa sẹ ẹvbo ebo ya rhan unu ye ẹhoho. Erriọ ma nọ, erriọ ma nọ. I ka ta sin, wẹ gha ru ẹto na mẹ na, u na mẹ, u na ru gha mẹ, wẹ a rẹn igho ne uwẹ a khuan vbe ẹdẹ. Erriọ nọ, u gha ghi ihiẹn ọghọghọ, u na gha khiakhia, u na gha khiakhia, ihiẹn obọ, ihiẹn owẹ, emwa ne ọ ya rri evbare vbe ẹvbo ebo na sẹtin kae. Ihiẹn obọ, ihiẹn owẹ, iran wa hia. U gha rhie store ne iran mu, abẹ ne fiẹn fiẹn, iran da ya hia ihiẹn obọ ọghẹrhẹ, iran hia ihiẹn owẹ, iran hia obọ fo nẹ vbe do vbe ọghe owẹ. A do ye emwi ra ẹre. Ẹghẹ ne ọ ya wẹ fo winna, ikpọn gban, ikpọn gban, ikpọn ye eva, ọ gha miẹn wẹ ẹre. Ho! Wẹ ghẹ rhie ẹre ni sẹ do wẹ ofe. Ihiẹn obọ, ihiẹn owẹ, uwẹ ya hia ẹvbo ebo. I ma wẹ iwinna dan nọ o, u danmwehọ mwẹ, ya fi ẹmwẹ mwẹ werriẹ. Iwinna esiesi nọ, emwi ne I yọ ni khare wẹ, a gha ru emwi ne ọ ma sẹ ọnii vbe Ẹdo, a na ya fe, a na ya rri evbare, ẹ ma. Agbọn hia wa kun ẹbo, agbọn hia wa kun ẹkpẹti, a rhie ẹvbo ebo, a rhie ẹvbo ebo. Uyi ne Osanobua mu ye ima gbe, wa gie ima mu ẹkpẹdẹ egbe ima fua. Ya rhie okhuo ne ima rẹn, ya rhie ọdọ ne iran, ọdọ ne ima rẹn, ne ima na ma kue kha ghẹ, ovbi ẹvbo na ghi khin. Hihi, oko mwẹ. Oko mwẹ. Ihuan ma, a i ho na ye ovbi ọmwa suọ. Ẹre nọ wa fi obọ werriẹ. E baba, kevbe iyeye, wa guan gu uwa guan, wa guan te kherhe vbọ. La wa ghẹ ghi kpikpi emọ ne uwa biẹ ẹre, a ghẹ ghi kpikpi iran. A ghẹ ghi kpikpi iran. Erha iran uwẹ khin, iye iran uwẹ khin, sokpan ẹ wẹ Osanobua ọghe iran. Osanobua rhie iran nuẹn, emọ na rhie iran nuẹn ne uwẹ gba aro ghe iran. Ghẹ kpikpe iran, ghẹ khu iran fi ore. Ẹ ghi gie iran vbe ebo ne iran ma mu egbe ẹre, iran ma sẹ ne ọ yo. Ọmwa ne ẹ i mwẹ igho, ọ ma he ye esuku fo, ọ ma he ru ẹwinna fo, emwi eha na, ọ na mu rhunmwuda vbe ebo, oghian rẹn usẹ, usẹ, oghian rẹn ọ gha ye egbe viọ. Ebo ma kọn, iran wa viọ igho ya ne ọmwa, a winna, a te vbe winna wa mwẹ ovbi ebe, ọghe ọmotọ, ne u ke do gha winna iwinna ni. Wẹ ke do gha mwẹ ovbi ebe, ọghe ọmotọ, do vbe nian na, do vbe nian na, ikpi ihiọn, ikpi igbe, ọ do gbagberra, ọ do gbagberra, ẹ i igho ne uwẹ i zẹ ne omugui ne ọ ya fan rre vbe ọ i kha. Ẹ i ne u gba na ye ogbugbu, na khuọ ogbugbu mu, ore, ẹ i ghi kha. Ẹ i ne owa ne u lẹla, ẹvbo ne u lẹla, kẹvbe ọkpa gha rrie ọkpa, kẹvbe ọkpa gha rrie ọkpa, kẹvbe ọkpa gha rrie ọkpa, ẹ i ọnii ghi kha. Emwa ne ọ rhie iyobọ nọ, ne ọ fi evbare nọ, ne ọ ma gie ore owi, ẹ i ọnii ghi kha. Osa ne ọ mu ye egbe orhu, ẹ i ọnii ghi kha. Ma ne ọ wi ma ye esuku, ma ne ọ ru ẹbe vbe edian ọghe ohan na be. Ima mọ miẹn igho ya họ, Osa ọ ye rhie ima hia rhurha. Te egbe imẹ ne ọ guan na. Osa, a ma kpo na ha ni fo. Wẹ ghẹ ghẹ yo ghẹ rre, u do a na gbe wẹ ọta wẹ hi. Wa ha mobọ ho khian vbe nene ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo ma o, a ma wẹ ma, sokpan ọ ma ye khuẹrhẹ vbene ima ghẹ ẹre. Ọ ma khuẹrhẹ vbene ima ghẹ ẹre. Ekpẹkpẹ ye gha ye Ẹdo yo rre, owẹ ne ọ zẹ vbe otọ, ẹ ma. Wa ko yọ o, itu uwa hia o, wa be evba o, wa bi da ehọ. Ne ọ họn tama ne ọ ma họn. Uyẹngbe ne a ya guan na, ototọ vbe a yan wẹ shẹ. Ọnii rhie ma wẹ ọkpa hẹn mwẹ na, u ye obọ piọn shẹ. Avbe ọtuẹn, avbe ọse vbe ya fẹ, ne ọ ghi rre telephone ruẹ, ọ bu iran khian. Iran vbe da ehọ vbene uwẹ vbe da ehọ na. Wa vbe ya tama avbe iyeye, tama avbe baba, ibude ne a rhie rre na. Vbe ọ khin, ọyẹnmwẹ nọ, ọyẹnmwẹ ni ọ gu ima hia nẹ. A vbe a rrie YouTube, eke ne iran vbe gbẹn subscribe yi, u vbe ya piọn rẹn. Ọnii ọ ghi ma nẹ dodo, ọ bun yọ, bun yọ, bun yọ, bun yọ, bun yọ. Subscribe. Ẹ i wẹ ya subscribe. U piọn rẹn kẹkan. Erriọ sẹ. Lahọ ọvbọ nii ne ima. Ne ebo miẹn ke na rẹn ghi vbiẹ Ẹdo ne ọ bun rrọọ, ne ọ ho na ru ẹtẹ mwẹ na. Ọ ghẹ do ma tae, ne ọ ghẹ do ghẹ wi. Ma ma te ọghe vbe ọvbehe, ọghe ne egbe ima. Vbene a ghi sẹ na, eke ne a ghi rrie na, ọ khẹke ne ima nẹ do, ne ima rẹn ne egbe o. Wa rẹn ne egbe. Wa gie agbọn hia rẹn ne egbe o. A gha rẹn ọtiọnmwa, a gha rẹn ọsiọmwa, a gha rẹn ovbi ẹvbo ọmwa, a gha rẹn ovbi idun ọmwa. Ọkagbẹ ya fẹ wa rhie gba o. Ne uwa na emwi ivbi ẹgbe uwa, ẹ i unu ya ọkagbẹ. Ivbi ẹgbe ruẹ, ẹgbe ne obọ erha, ẹgbe ne obọ iye. U na emwi iran hia fẹfẹfẹ, ne ọkpa gha rrie ẹvbo ebo ne ẹkpo isẹn u na ẹmwẹ ọnrẹn. Ne ọkpa gha rrie ẹvbo ebo ne ẹkpo u na ẹmwẹ ọnrẹn. Ne ọ ma he yo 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 u na ẹmwẹ ọnrẹn. Ne ọ sua ba u na ẹmwẹ ọnrẹn. Uwẹ kue ye sue na ba sẹ, wẹ kue ye miẹn igho vbọ. U na iran de iran rrie evbare, iran re vbiẹ nodẹ. U na iran de iran rrie evbare ne owiẹ gha dee. U na iran de iran ye esuku, de iran ye owiwẹn. U na iran ẹki ne iran ghi do vbọ. A do ẹki, a do ẹki, a do ẹki, a do ẹki, a gha si igho koko na ya ma tẹ ọghe eba fọ, ọ vbe gia khian vbe ọvbe. A gha ma tẹ ọghe alimo, ọ vbe gia khian vbe ọvbe. A gha ma tẹ ọghe ọghẹdẹ, ọ vbe gia khian vbe ọvbehe. Ma i wa ghe ya vbe ẹdẹ ọvba iran sila, sila, sila. Ọ wẹ, de igho na khian miẹn vbọ, de igho na khian, de igho na miẹn vbọ? Avbe iye ima iran ma fi eka ya yi ima, yi zighe esuku ne ima. Avbe erha ima iran ma khuin fi, iran ma khian ukhuerre, eya fẹ ne a ya zighe esuku ne ima. Agbọn ma ye ima ma. Erha mwẹ wẹ, ẹ a ye esuku, ye esuku, ye esuku ọkpa, ẹ a ya ma. Erha mwẹ ta ẹmwẹ ne ima mwẹ. Ẹ a ye esuku ọkpa a ya ma. Mẹ do sẹ ẹvbo ebo na, mẹ ke do rẹn emwi ne baba ya kha. Ebo ne ọ ma ye esuku ne ọ wa vbe ma, a sẹtin kae. Vbe u ma mwẹ yi, a miẹn ya ru, emwi ne u gualọ ọ su obọ, agbọn ne u ye ọ fu egbe. Emwa ne ọ ma, ne ma agbọn ne iran ye, emwi ne iran gualọ iran ma rẹn, ọ bun sẹ vbe otọ emwa nekhui. Agbọn hia wu zighi, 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 zighi. Ọ si ẹre na, esu na do a rha. Wa ghẹ rhie egbe ba uyi. do a rhie egbe ba emwa dan. Ivbi Ẹdo, Osanobua wa yi ima ẹse o, ọ wa gie ima agbọn, wa gie ima mu ọghe ima ye egbe ima egbe. Ivbi Ẹdo ni ikhuo, wa gha fẹko, wa gha fẹko. Vbene Osanobua ya ye okhuo, Osanobua ye okhuo ne ohanmwẹ okhuo gha gbe okpia. Ohanmwẹ okhuo gbe okpia. Vbene Osanobua ya ye uwa, ta ohanmwẹ uwa hia gbe ima, gbe okpia hia fẹ khian dẹdẹmwẹdẹ. Ẹghẹ ọkpa rrọọ ne uwa ya ku, uwa ku wẹ a i miẹn ọmwa ne ọ gualọ ẹe. Ẹo, wa i khin rhirhie, hia hin obọ wẹ, hia hin owẹ wẹ, ne u mẹ eto. Ukpọn na họ na, ọ rhe ya miẹn igho. Ukpọn na họ na vbe evba ne ọ fe ya, wa ya dokhua. U lead uhunmwu na, wa lead uhunmwu na, avbe iran ne ọ yin mwẹ moto ni rrọọ ni, u viọ miẹn ukpọn iran, u wa họ ẹre, u gele ya họ ẹre. Wa họ ẹre ne ọ viọ gie iran vbe ẹdẹ a gbe. Igho rhẹnrhẹn rre obọ. Ẹ i ma ya ru vbe ẹvbo ebo vbe edian. Nene ukpọn ma họ, evbare na le ne ima gha lele ẹre khian, ẹ i ma ru vbe nene ẹvbo ebo ne ima ya miẹn ne igho. Etazi ne imẹ ru, imẹ fi vbe Ẹdo, mẹ gha fi etazi vbe Ẹdo, mẹ. Wa wẹ ne imẹ do fi etazi vbe Ẹdo. Nene etazi a i do fi vbe edian. Uhọn nian, ke do ye sukuru ba ẹre. Wa ghẹ gie ekhue ghi mu ima. Osanobua ọ gie ima vbe agbọn, rẹn ọ vbe nọ ima ta vbene ima lu ẹdagbọn ima hẹ. Vbọzẹ yi, emwi ọkpa kẹkan e Bible wẹ ne ima gha mu ohan rẹn, ne ekhue gha mu ima, ọnii orukhọ. Orukhọ. Ghẹ vbe orukhọ. Deghẹ ghi orukhọ, ẹ gie ekhue emwikemwi muẹn, ẹ gie ekhue ọghe iwinna muẹn, ẹ gie ekhue ọghe enegbe ọghe unu Moses ẹ gie muẹn, ẹ gie ekhue vbene u tan sẹ ẹ muẹn, ẹ gie ekhue vbene u khuikhui sẹ ẹ muẹn, ẹ gie ekhue vbene u wobọ sẹ ẹ muẹn. Vbene Osanobua ya nuẹn sẹ, erriọ ọ vbe ya nọ ruẹn sẹ. Erriọ a ta sẹ ọghẹe na, vbe ọ khin, ọyẹnmwẹ nọ. Vbe ọ khin, ọyẹnmwẹ nọ. Wa ya ma o. Erha ke iye ne ọ biẹlẹ ima, wa gia ya kpọnmwẹ iran. Iran ghe ọ bi ima, iran bi ima ẹse egbe. Iran ma bu ima bọ, iran ma bu ima wẹ. Iran vbe rhie evbare ne ima, ma ke do wanrẹn. Wa tian erha uwa, wa tian iye uwa. Wa gia tian erha ima, wa gia tian iye ima. Erha esi iran khin, ọghe esi esi iran khin. Erha ne ọ to gie odẹ ma emọ ne a kpikpi iran, wa ghẹ kpikpi iran. Ẹ gi iran rhulẹ gberra wa. Owẹ ne Osanobua viọ ni ọnii sẹ, ẹre iran rhulẹ gberra wa. Ẹdo ma, ẹvbo ima ma, wa gie ima ya khian ne ma. Emwi ne Osanobua yi ne ima ya fẹ, gie ima si ima kẹn. Osanobua fiangbe ima ya fẹ o, isẹ, wa wẹ baba do, wa wẹ yeye do, wa wẹ etẹn ni ikpia do, wa wẹ etẹn ni ikhuo do, ọghẹe na rhiẹnrhiẹn gbe o. A tie ẹre ekhara, ne a ya tian ikhuo Ẹdo, ne a ya rhu iran, ne a ya ta, ne a ya kha vbe Osanobua yi iran ẹse egbe. Ne ọ ma ne ọ rrọọ, wa gia ta khian o, ya piẹn share ne ẹvbo hia beke na họn. Ọ vbe khian ya khuẹ, ẹ na Friday, ọ vbe khian ya khuẹ, Ẹduzara ne ọ khua. Uyọ Osanobua, Osa gu uwa hia rrọọ o, ọfuegbe gu uwa rrọọ o. Ọ ma wa re ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, ọ gha ghi gha ma. Ọ ghi ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie. Ọba ghi lobọ ẹre fo o. Isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre. Isẹ, isẹ, isẹ. Ma kpọnmwẹ ọmọ ne ọba nẹ do. Ẹse ne ọ ru ne ima nẹ do. Emwi ne ọ ru ne okpo, emwi ne ọ ru ne okpia, ma kpọnmwẹ, ọ wẹ ẹse o, ọ wẹ ẹse o. Wa tọ kpẹre umogun, kada kada o, la gie esan o, la mu ogun o. Ẹse ne u ru ne ima, ma gha kpọnmwẹ khian dẹdẹmwẹdẹ. La ghẹ gie egbe wọ ruẹ o, ghẹ gie egbe wọ ruẹ. Ye su ima o, ye gu Ẹdo guan. Ne ima gha ma nuẹn, wa vbe tọ ne ima ga. Ọba wa tọ kpẹre o, isẹ, isẹ, wa hia fẹ ne ọ rre, olokun ne urho ni gbe, wa hia fẹ, wa bo khian, wa wẹ eso, agbọn fo, a dẹ uwa ya fẹ o, ogieva, a dẹ uwa ya fẹ o, wa bun ẹna, wa bun gbe, wa wẹ ẹse, wa tie ẹvbo hia ba gbe, ne ọ họn tama ne ọ ma họn. Ẹhẹn, wa hia wẹ ẹse, I ka tu uwa nẹ sin. Ẹhẹn, wa khian owiẹ o, a wẹ iran do o, a wẹ iran do o. Osanobua ne ọ rhie ẹdẹ ne ọ tan ne ima, ima hia miẹn egbe vbene ọ maa o. Ọ yẹ mwẹ ko yọ o. Ọ yẹ mwẹ Hope. Ọ mu ẹbun gbe. Utete ne gia bi to han mwẹ. He! Erha mẹ, wẹ miẹn ni okpeni. Ọ mẹ bye bye o. Wa bye bye. Wa bye bye. Ọba gha tọ kpẹre. U ma gbẹn ẹse o, vbene u ya ghe vbene I ya gbẹn ẹdẹrriọ. Ọba gha tọ ọ kpẹre. Ẹmwẹ ehan rre evba, ọba gha tọ ọ kpẹre. Ẹmwẹ ehan nọ. A silẹ kugbe vberriọ o. Ẹhẹn, ko yọ. Ẹmwẹ uwa yẹ mwẹ, wa ru ẹse o, I love you, I love you. Wa ru ẹse o. Arhọkpa mu foto ọghe ọmọ ne ọ ba ladian, ya ye ovbi ẹguae ru khin. Emwa ne ọ khian, ọ mu ama ọghe ọmọ ne ọ ba ladian. Ẹhẹn, uwẹ ẹguae do, khama ẹguae, I tuẹ ẹguae o, kakabọ ni obọ ne ẹguae o. Ẹhẹn, emwi ne ọ tae, emwi ne ọ tae, iwinna ne ọ winna, ẹ ma taba na. Ẹ ma taba na. O, Julius, ko yọ. O, yẹmwẹ, yẹmwẹ, ko yọ. Ẹhẹn, wẹ vbe dọmọsa, ko yọ. Wẹ so emwa. Osa fiangbe uẹ. Ẹmwẹ uwa yẹ mwẹ gbe. Ọmọ wa khian owiẹ o, ọ khian ya khuẹ. Eduzọla nọkhua. Ẹhẹn, ehia dele gbegbe, ẹmwata, ẹhẹn. Ọ dọgbe mu efoto baba, erima, ogie Ẹdo, ọ dọgbe mu ladian. Ọmwa ka ọmwa nọ ni khian, uwẹ so, uwẹ so, uwẹ so, dọgbe mu ladian, uwẹ so. Hẹ, uwẹ baba do. Hẹ, ovbi ẹguae mẹ vbe khin o, iye mwẹ ovbi enogie nọ. Ẹdẹ vbe ya do tọ ne ima gie. Ẹhẹn, Hope, ọmọ Ebungbe, wẹ ọ mu efoto baba ladian. Oh, that's good. Hope, ọmọ Ebungbe, ọmọ hẹn ni ni a, ọmọ Ebungbe, ẹgẹlẹgẹlẹ. Oh! Iwe vi iwe eva kẹkẹ ma a biẹlẹ. Ẹmwata, erriọ nọ. Ẹguae vuọn, ọba ghọghọ yi. Ọba gha tọ ọkpẹre, ẹhẹn. U ma gbẹn fo, vbene I ya gbẹn ẹdẹrriọ, ọ wẹ ne a ma he gba. Ọ wẹ tọ ti ori, eri rrọọ, ẹ i rhie aro yọ, ọba gha tọ ọkpẹre, ẹhẹn. Okay, ọ khian owiẹ o. Ọ khian owiẹ, wa ya khian owiẹ. Ọ khian ya khuẹ. Bye bye. Bye bye.